On·kamgimin sakantini janggi tanganikon Kristian janggi tangani ine agana man·gen. Ukon matchapa. Aro na·simang, na·a Kristian ong·a, anga Kristian ong·a. An·chingni janggi tangani pilak bakan Kristian janggi tangani ong·jok aro mo. Ukon Kristian janggi tangani apale ramram dake talatna man·gen. Unigimin Kristian janggi tanganiara Kristo Jisuko bebe ra·e janggi tangani gimin niangenga. Uno jokataniko srange ma·siani aro uandake an·chingni on·anirang, olakkiani, bi·ani, ia dakgiparangko man·bokenga, ine anga ma·siani mo. Papo ga·akani, aro gisik pil·tai janggi tangani, ua dakgipa gimikrangkon man·anggen. Unigimin ian namen apala. Unigimin an·ching aditarangko nianggen ine agania. Anga point ge·gniko matchotangaha. Skanggipa an·ching dake niangaha. Kristian janggi tanganiara banoni a·bachengbaa mo, ba a·bachenga. Iako niangaha. An·ching bang·a uia Jisu Kristoko jokatgipa Gitel ine ma·siaonisa, tik ong·gipa bebe ra·onisa a·bachengbaa. Janggi jokgiminrang, mo, Kristoko ma·sigiminrangsa Kristian janggi tanganiko tangna man·aigen. Mo, an·ching matchotangaha. Gnigipa an·ching ma·sie niangaha. Kristian janggi tanganikora Kristoni bilsi jokatako man·giminrang, Isolni bilsi jokatako man·giminrang janggi tangna man·a. Indiba Kristian janggi tangani bilara sani bilchi, iani an·ching niangaha. Manderang mitamde indake ma·sichata, jokataniara Isolni bilchi, indiba jokama·ani janggi tanganiara an·tangni bilchi ine ma·sichatgiparang donga mo. Anga Jisuan Segipa ingipa gitrangko da·si mesokatengachim mo, chorus gitrangko. Ian an·ching nikangaha, Jisu Kristoko bebe ra·e janggi tanganio, Kristoko ra·chakani ja·mano Isolni bilchisa janggi tanga, Isolni ka·saaniara bate batesa an·chingna ong·baa. Mo? Ian uko an·ching ma·sina, unigimin an·chingni bilchi ong·ja, indiba sani bilchi tanga. Je Isolan an·chingko jokataha, ua Isolan an·chingna Kristian janggi tangani tangnaba bil on·a. Aro bilkora bebe ra·gipa sakantina Gisik Rongtalgipachi on·aha, ine da·si agane mo. Ian bebe ra·gipa sakantian Gisik Rongtalgipa donga, bebe ra·ani somoion Gisik Rongtalgipachi napdolatako man·a, Gisik Rongtalgipachi mongolsoako man·a. Aro ua Gisik Rongtalgipachi napdolani ba baptize ka·atako man·ani changsasan, Jisu ra·chakani changsasan, indiba Gisikchi gapattaitaianikode man·na gita nanga, ine anga da·si aganechim mo. Anga glass-o chi ruemung talatamo da·si, gisik ra·enga. Unigimin Gisikni bilko man·na gitade, an·chingara Isolna bamegipa janggi tanganiko nanggen. Surrender ka·e janggi tanganiko nanggen. Iakode Isolsa an·chingna on·na gita man·a, an·chingni kamde Isolna bame janggi tangani. Ine anga talatengachim mo. Badita na·a Isolna an·tangni sikanirangko bama, Isolni Gisikni bil na·a iba rorogen. Badita anga chiko rue galata, balwa napba rorogen. Ua dake mo, glass-oniko. Unigimin da·si an·ching iako niangaha. Uni ja·mano an·ching ia bilo, Kristian janggi tanganiara, Gisik Rongtalgipani bilchi janggi tanganiko aganengon, komibioba rokom gittam dake janggi tanggiparangko nika. Uara mitamrangara niamchi ka·aniko man·e, sason ka·ako man·e janggi tanggiparang dongengkua, mo. Sasonni gisa aganenga, Moseni niamsa jokatgen, mo, pangwa aganenga. Uni ja·manode gnigipa mitamara niamoni jokjok inenbani, niamoni jakgitel ong·aha inenbani skatang janggi tanggiparangko dongtaianaro. Mo? Kristianrang ong·oniba. Ba janggi gittamgipara, mai dakgiparang, Gisik Rongtalgipa, mo? Gisik Rongtalgipani sason, ba Gisik Rongtalgipani dilanichi sason ka·aniko man·e ba Gisik Rongtalgipachi control ka·aniko man·e janggi tangani. Da·ode, da·si an·ching niangaha, ia be·enni gita janggi tanggipa aro gisikni gita janggi tanggipani. Anga mondoli ge·sa ba example on·achim mo, da·sio sawa gisik ra·enga. Badia mondoli, an·ching Sastro poraia, Sastro. Badia mondoli, Korinth mondoli. Ia Korinthni mondolide, mai dakana, an·ching nikaha, rongtalgiparang Jisu Kristoni okamgiminrang ine mo. Ko indakpile mitele siata, okamgiminrang, rongtalgiminrang, Jisuni an·chingchi piokako man·giminrang, janggi jokgiminrang, a·bachengani tik ong·a, mo. Indiba bisongara dal·o rojaenga. Isolni bilchi Kristian janggi tanganio uamangara bilgrienga. An·ching pod 3-o nika ia rongtalgiparangara mai dakana, be·enni gita bilakgiparangna, gisikni gita bilakgiparangna gita na·song agana man·ja, gisikni bi·sarang na·song, Kristoo bi·sarang, be·enni gita janggi tanggiparang ine. Maina na·song jegrika dongenga, mitinga dongenga, anga Apollosni, anga Paulni inenga, mo. Uni gimin indake dakenga. Uni gimin Kristianrangba, Jisuko uigiparangba, be·enni gita janggi tanggiparang dongaio. Carnal ine agangen English-chi mo. Be·enni gita chanchi janggi tanggiparang. An·chingba indake ong·aro uni baksa Kristian janggi tangani basakoba an·ching bilrio. Basakode an·chingara gisikni gitasan Isolniko man·a, be·enni gita janggi tangna an·tang jedakeba janggi tangna nanga ine chanchianian an·chingko bataiaro. Ong·ja. Uni dakgipa janggi tangani an·chingko Kristian janggi tangani bilakatjok. Uni gimin be·enni gisikni janggi tangani gimikan pangchakanide Jisu Kristo Isolni bilsi ong·gen. Da·ode an·ching iani gimin on·tisa niate nina, anga Galatiarangona on·tisa re·anganiko namnikenga, na·simangko. Niamonide jokaha, mo. Indiba niamoni jokaniara na·simang skatang chakee janggi tangna ong·ja. Nikama? Uni ja·mano agana gisikosa re·rurabo, ine agana. Uni gimin, anga iako on·tisa aganna skenga, knatongrikbo. Galatiarangna chitini mingsa mongsonggipa uno gisik ra·na nanganide, tom·gipa skigiparang Galatia mondoliona, Galatiaoba bebe ra·giparang re·angahana. Aro watata Paulara ka·sachi jokatako man·a, by grace, Jisu Kristoni chisolo sichakanio bebe ra·chi jokatako man·a. Niamoni jakgiteraniko man·a. Mo, uko skienbani bebe ra·giparang na·simang maikoba dakna nangja, Moseni niamchi ong·ja, bigil rasongtachi ong·ja, indiba Jisu Kristoo bebe ra·chisa janggi jokaniko man·a ine skiachim. Aro uko bebe ra·emung Galatiao mondoli a·bachengachim. Aro bebe ra·giparang ka·sachi jokata man·a, uako namen bebe ra·emung janggi tangtaiachim. Tom·gipa skigiparang re·angjokna. Na·song ka·sachi jokatako man·aoe, indiba ua mangmang ong·jane, ine watatatenga. Moseni niamko manikuna nanggen, bigil rasongtakoba dakuna nanggen, ine skiangjokna. Da·ode ua bebe ra·giparang ka·sachi jokatako man·a, ine bebe ra·giparangara jajaenbani niamona re·angpilaianaro. Moseni niam, Isolni niam, bigil rasongta, dingtang dingtang kamrang re·angpilaiana. Uni gimin niamchi mitam, ka·sachi mitam, indake da·ode jajachichi bebe ra·na hai dongangenga. Nikama? Uandakgiparangnasa Paul agania, niamoni jakgitel ong·aha. Na·song Galatiarang, goka Galatiarang namako mania, gisikgri namako mania. Maike na·song ka·sachi a·bachenge da·o niamona re·angpilaia, inerang mania. Uamangsa ia chitiko seatenbani, niamonide jokjok, indiba niamoni jokanggipara, skatang jemasi janggi tangbonide ong·jachimnaro. Nibone, ia niam ong·ode, knama? Ba ia niam ong·ode, Moseni niam ong·ode, ia niam ong·ode, skang Jisuko grongna skangni bisongara Moseni niamchi jokani chanchiachim mo. Ba uko ra·chakna uko ja·rikna nangachim. Nikama? Uni Paul agana, Jisu Kristoko na·a ra·chakode ia niamonide na·a jakgitel ong·jok. Nikama? Uni gimin ia niamde nang·ni kosako sason ka·chajok. Nikama jakgitelaha. Uni gimin Paulni watata ia Galatiarango agana gitade, bia namen explain ka·a, ia niamoni jakgitelanide, jakgiteljok jakgitelade. Indiba da·ode niamoni jakgitel anga jekoba dake janggi tanganide ong·jachimnaro. Nikama? Indiba ia jakgitelan gimin maisana, niamoni jakgitela, indiba Kristona anga an·tangko bame on·skaengasaro. Nikama? Uni jakgitelani gipara, nambatgipa an·tangko bame on·e janggi tangani sakanechim. Aro Kristo Jisuna re·baeming, uni Gisik Rongtalgipani bilchi sason ka·ako man·e janggi tangako sakanechimaro. An·chingna kan·dike talatode. Talgema? Saitanni noktangoni Isolni noktangona re·baaha, indiba dake mo. Niamoni ka·saaniona anga re·baaha. Tari pilakan ka·sachisa sason ka·ako man·gen, Isolni Gisikni bilchi janggi tanganiko indakgipa manderangna nanganiko aganechimaro. Basakode an·chingba da·ororo ka·sachi joka, namjok mo ka·sachi joka. Indiba ka·sachi joka man·aha, changsa jokade pangnan jolna joka, jekoba dakna joka iano. Uni gimin anga gilja re·ja, uko dakja, uko dakja, indake hon rikit mo, jokara jokaigenok naba ni. Oi jokaigenok, mo. Sastroba agania Jisuko ra·chakchongmotgipade janggi jokgen ine. Iade angni nang·ni katta ong·ja, darangni katta ong·ja. Sastro agana. Indiba, uandakgipa manderangna niamoni jakgitela da·ode jekoba dake janggi tangna inggipa ong·gijaona re·anggiparangna, aro niamchiba ka·sachiba, bigil rasongtakoba nanggipa manderangna, Paulari ia rokomgni janggi tangani ong·jane, indiba an·chingde Gisikni dilanichisa an·chingde janggi tangna nanga, ine aganatengaro. Uni Kristian janggi tangani Gisikni bilchi aro Gisikni dilanichi an·chingni janggi tangani sakanio. Nikama? Ui nokma da·ode? Uni gimin ia dakgipa janggi tanganiko an·chingna aganio. Da·ode gittamgipana re·bana. kandik dakesa nang·enga ne, an·chingna ma·sina utuna gita mo. Inon kingking ma·siagenma, darangba jajajaengama? Saoba jajaengama, makobarang? Ma·siaenga mo? Maikoba tango golpona sikode, tango bon·chotango na·simangna somai on·gen mo. Dikdiksa, da·al angni session-rangnikode. Uni ja·manode, angni ja·man skip-rang ra·rikgen, bisong an·tangni session-niko deal ka·angen. Uni gimin anga tango somai on·gen, maikoba sing·na sikode, ia da·o ra·giminrangko. Gittamgipa aro bon·kamgipana re·bana. Da·ode, Kristian janggitani a·bachengani, Kristian janggitani maiako aganbajok, Kristian janggitani bilkoba an·ching niangjok mo. Da·ode, gittamgipa anga iako na·simang baksa niatna gita sikenga. An·chingni Kristian janggitani a·bachenganiba tik ong·aha, bilkoba an·ching ma·sia, dakode, mai dakoba dairang donga, responsibilities. Mo, iako anga gittamko niatna sikenga. Kristian janggitani dairang. Da·o iani ning·o anga minggittamko niatna gita namniken. Ne. Skanggipa daiara, gittamni skanggipara, an·chingara papna sigimin. Indiba Kristo Jisuo Isolna tanggipa ong·e janggi tangna. Kristo Jisuo Isolna tanggipa. Papna sigimin, indiba Kristo Jisuo Isolna tanggipa, ba tanggipa, ba tangani, ineba ra·na man·gen. Iako tanggipa, indija, kattako nitoatanode tangani. Dai, dai bi·sarangni mo. Anga iako bi·sa aganna sika. Na·song da·o angni ra·angna senggiparangko Rom odhai 6-oniko niken ne, aro Rom odhai 6-ko ra·na sienga, uniko mitamrangko ra·anggen. Knatonggenaibo, Rom odhai 6-ko gisik ra·e. Da·o, dairangko an·ching niana, skanggipa an·chingni Kristian janggitani daiara, Isolni bilchi tanggen ne, nang·ni bilchi ong·ja, a·bachengani tik ong·a, mingsako sacho an·chingna mesoka, Kristian janggitani mingsa nangchongmotgipara, papna sigimin, indiba Kristo Jisu Isolna tanganiko an·ching gnang. An·chingara papna sigiminrang ong·a ine Sastrode aganjok. Aro Kristo Jisu Isolna tanggiparang ong·a. Anga na·songna mesokatna mingsa minggniko knatongbo. Kristian janggi tangani mongsonggipa ong·e ra·na nangania, bebe ra·gipa sakantini papna sigimin ong·e, Kristo Jisu Isolna tangna nangani daiko chu·sokatanian ong·a. Knaenga? Isolni ka·sachakbeanichisan mangmang papi mande Kristo Jisuo bebe ra·e paponi kema ka·aniko man·a. Isolni ka·sachakbeanina bate darangba pap ka·badena man·ja. Jedakoba papko kal·gipa papikoba gisik pil·genchimode Isol kema ka·na man·a ine Sastrode agana. Knatokengama? Da·ode, watata Polara, da·o angni agangipa kattarang gita dake, Romo donggiparang chitti seataha naro. Rom odhai 5 pod 20-ko poraibo, saoba poraisrang, Rom odhai 5 pod 20-ko bak dake. Jinma bakra gita mo, jode tusina siknaba donga, ros biscuit pekangnaba donga. Ha, saoba poraibo mangkal. Knatokone, Rom odhai 5 pod 20. Rom odhai 5 pod 20. Aro namgija daka, bachina niamba re·bachapa. Indiba je biapo pap bataha, uano ka·saa bate suakaha. Sa bon·chotgipa line-ko poraitaibo. Indiba je biapo nokko kapkale. Jinma knatokone? Indiba je biapo pap bataha, uno ka·saa bate suaka. De, suaka. Polara Isolni ka·saani kema ka·anima aganangenga, da·sian agana doctrinal section mo. Iako roe re·angjone, da·sian pora, indiba mingsako gisik ra·na. Isolni ka·sachakachi jokatani bia aganenga. Dakenbani Isolni ka·sachakachi jokaniko aganenbani, jeo pap bang·a, pap bang·gipako kema ka·na gita Isolni ka·saani mamung saloba ja·man chakjani aro. Badita nangni pap bang·a, badita pap bang·a, unikri Isolni ka·saani ua papna bateba suakanaro. Knaenga? Iko biara Romo donggipa bebe ra·giparangna chitti seataha. Knaenga? Chanchichipe, talatnase mesokengane, jadi oan jagan saya. Mande saksani pap indita ong·ode, mo, Isolni ka·saani indita ong·skano, kema ka·na man·gijani dongjana. Mande saksani pap indita ong·skaode, indide Isolni kema ka·ani indita ong·skanaro. Nikama? Da·o nang·ni pap indita ong·skate Isolni ka·saa indita ong·ahana. Jeo pap bata uno Isolni ka·saara suakahana. Ia skiani maiko agania, mande mamung saloba Isolni kema ka·anina badipile pap ka·nade man·ja. Miksonganide je dakgipa papba Isolni ka·saani a·palo ong·ja, kema ka·na man·aia. Knaenga? Samuelni me·chikko Jisu kema ka·e mesokama mesokja? Baita sak segipa donga Jisu uani somoio? Nang·ni segipa baita ine agana Jisuara? Sakbongajok, aro da·o donggipaba nang·ni segipa ong·ja ine agana. Uni gimin da·o donggipan got sani mitam sakdok ine agana, mo. Mitamara da·o donggipa ingipara bonga kuan dongenga ineba chanchichipa, maina Sastro namen clear ong·ja, indiba beben niko scholar agana dokgipa ineba chagantoka. Indiba an·chingna sek ong·ade. Nang· segipa sakbongajok ong·ba thik ong·aia ro? Sakbong ong·pilahana segipa. Acha, segipa sakbonga kamjojogipa, character namgijagipa, cholon bewal namgijagipa me·chikko kema ka·na man·toma man·tujok? An·chingsai. Man·angjagipa rangtenga. Samariani me·chikko pulpitoni Sastro skienba Isolni kema ka·animo agana bang·ade an·chingna baltuaia. Angna baltuaia mo? Angna baltuaia ne? Jisu indakpile ka·saa, ia namgijaljani dakgipa me·chik segipa sakbonga kamjojogipa, jekon me·chik skarangmangba chikona re·jaha ine agana, nimsa saljachi chikona re·bana, dakpile skiaknade mo. Ia mandeko Jisu Jakobni chiakko grongenba kema ka·aha. Dakpile Isolni kema ka·ani ong·a, natakade bapare bap. Nang· skinade altuakonba mo? Skinade altuakonba nisa? Pulpitoni chikatnade altuakonba? Indiba na songoni angko iano mahario, dakgipa me·chikni meeting ong·enba. Jisuni kema ka·ani gisik re·bakuengama? Re·bakuengama? Tekse satna nangiko. Mahariko ma·drangko katsata. Songo dongna nangja, kana nangja, apa chingpa gimkunba. Uni boi raka bamo rakade. An·chingsa altu altu pulpitoni Jisuni kema ka·ako altu altu agana dakaro. Aro bini segipa sakbonga kamjojogipaba sani sani segipa ong·engen. O biaptangoni ong·srangse aro rakbatgen. An·chingde basako chanchijamo, biap damsao sing·a, ma·giparangni programo me·chikrangna skiachim. Samariani me·chik na·songni songo dongora mai daken, ine sing·a. Ma·gipa saksa chu·e agana, bi·chaken skigipa nataka. Aia, namjok rongen, giljaode agana dakgen mo. Practically nang· janggi tangora. Bi·chak bibingenma? Rakade rakene? Brigipa segipako da·al galeming, bongagipako da·al walo rimpahana, ine agana bang·a. Aro uko knachenggipa na·ana, ine. Ua, bi·chakna gipakon aro. Brigipa segipako galeming, bongagipa segipako da·al walo rimpana, aro uko knachenggipa na·ana, ine. Na·ara knanikon ja·sku dipaneming gitel ia me·chikko kema ka·bo. Anga mol·molchaka, nang·ni janggi jokani ku·iatboneming grakpile bi·chak bibigenma na·ara knanikon? Knasa knadikenkon, knajolaniko. Bongako rimpana node. Uni jakkalode uasan joani ma A·chikani obosta ong·a aro ka·dingani. Tusiomang ma basakon seng·gnok, basakon seng·gnok. Nana gopina skina samungba. Nikode, kni seng·jokode jalo, ja seng·bajokon segipako. Oi, jojo pagipa. Misian kakjani. Ya, nakana bebong. Tuan nami kakjani ketokangko bebong. Tuan tuan. Ya, dislike motchang sanga dokanchiko dislike aku nane, oke. Nang pura. Dislike nane ya di ang ya. Ono suni pa pa, no tok suni ya, sara tok suni ya, rama tok suni ya. Mai ke, yang ini. Ang kang aku bicheng. Maya. Kenapa ana de? Mai ko. Ade man·bataia ba mija tamung jaba jingin kuna chindeni mo. Ong·ja. Practically tini kisa kamu mo chinde. Ino Jisu kema ka·a. Kama? Kema ka·a. Iba Samariani me·chikni ape donganiba Isolni ka·saani nakpile batan kema ka·a Jisu. Ong·ja. Tangka cha·gipa Jekias. Da·alo tangka cha·gipa officer-rangko namnika an·ching manderang mitela. Mitelama? Jekiasni nokchiba torom dilgiparangba re·janakonba mo? Galchipanakonba? An·chingde basakobade sastrokosa agana dakaia, indiba an·chingba ne basakon mondolirango amkani nokchide prayer ka·eba auto dongjawana inerang golpo ong·baaia an·chingba. Okkamanisi re·aia, ieba auto dongjane manderang dakosa dakosa ine a·bachengna mai basakobade an·chingba. Nibo, practically mo, Isolni kattade bang·bang skie gala ong·jaro. Nibo dakgipa ka·tongkode Isolnisa man·gen an·chingara, jedakgipanaba ka·sanade. Da·ode mai agana, Jekiasnaba Jisu ka·saa. Jekias bakbak ong·babo da·alo nang·ni noko dongna nanggen inejok ai. Kema ka·jok Jekiaskoba. Tile rongna man·gipa me·chik, Johan odhai 8. Songgrikan rim·e ra·bagipa chinasa krae me·chikde naijoknaba. Mo, ukoba Jisu kema ka·a. Bang·a, beng baksa chisolo datkapgipa cha·u. Jean gisik pil·a ukode kema ka·a. Saksade siangnaba chonnikchipe sianga Jisuko. Jisu baksa chisolo baita datkapchapa? Sakgni. An·ching uan uia. Aro nakni chel·ade ong·ja, baita feet-rang chel·na nanga, maina sakgittam golpo ka·na man·kuengajok namo, chisoloni. Golpo ka·ako knarikenga bisongara. Saksa aganatenga, na·a Isolni depante ong·ode, an·tangkoba jokatpone, chingkoba jokatpone. An·tangni namgijanan biade datkapamani sina sienga, indiba Jisuko chonnikatkuenga dongara. Knama? Indiba saksara maidaka? O Jisu. Jisuna agana skang bia maiko agana? An·tangni saksagipako agana bia. Jisuko, an·tangko jokatpo, chingkoba jokatpo ine agana. Na·a Isolna mangba kenjama, inejok ai biade mo. An·ching sakgnide mo sinan kraa ina biade. An·chingnade kraa, bilongen kraa chisolo sina. Maina an·ching janggi tangade bilongen namja mo. Indiba ia mandede chisolo sina gita mamung namgijako dakkuja inejok ai biade. Uni ja·mano bia maiko agana, O Jisu, na·a songmottangona re·angode, angkoba gisik ra·pabone ine agana mo. Jisu maiko agana bina? Da·manga re·ange chanchina inja. Pangmitingo maina na·ara indake dakja ine aganja. A·paming golpobona ine inja, indiba O Jisu, songmottangona re·angode angko gisik ra·bo inora. Jisu maiko agana? Da·alon inesa agana ne, ua somoi gisik pil·ani somoi. Na·a ang baksa namgipa biapo dongpagen ine agana. Bilongen rasong gnang aro ia cha·u sakgni, ia namgijagipa mande sakgni. Adita Jisu Palestine a·songo aganpraka, haida basakobade bini skianiko knaman·enga, angba jinma baksa dongenga, ukode uija an·chingde. Indiba jeba ong·bo bisong Jisukode ja·rikja. Uni bi·sa bisong dakgipa namgijani re·angko uija. Indiba sina skang dakpile donggipa cholko man·a. An·ching papirangni ripeng, a·gilsakni papna sichakgipa Jisuni baitaba feet sepange datkapako man·a. Indiba saksade chonnikchipe siangaiba. Indakgipa manderangba dongaro. Chol man·a gisik pil·gijagipa, chonnikpilaigipa. Ikode mai dakkugen? Indiba saksade gisik pil·a. Ua cha·uni papara indita ong·naba gnang. Indiba Isolara indakpile ka·saaniko kema ka·a. Badita pap bang·a, bano pap bang·a, Isolni ka·saani una bate suaka ine aganjok Paul-ara, Romao donggiparang. Isolni ka·saania bate darangba pap ka·badiana man·jawa ine. Dakpile Isolni ka·saaniko aganjok. Da·ode unora, haida mitam manderang ma·sisretahakona. Bano pap bang·bata, unosa Isolni ka·saani suakbatani gimin, dakode, bang·kale pap ka·na, jedakode Isolni ka·saani bang·e man·gen ine chanchigiparangba dongahama? Mo? Maina badita pap bang·a Isolni ka·saani una bate suakana jokona. Dakode anga papo janggi tangkamongangba Isolara kema ka·simsime dongaigen. Anga uni gimin, jedakeba janggi tangna inggipata dakemin, chanchigiparangba haida, chanchisretgiparangba, watata Paulni aganako uisretgiparangba dongakonaro. Inisa mai dakana, Paul aro uamangna skina a·bachengaharo. Papna sigimin Kristo Jisu Isolna tanganisa an·chingni dait ong·jok ne. Isolni ka·saani jeo pap bang·ano suakani gimin, bang·e pap ka·e Isolni ka·saaniko bang·e man·e janggi tangna indake ong·jajokchim. Inisa Paul-ara maiko agana, Sastro indake sea knabo. Indiba je biapo pap bataha, uano ka·saa bate suakaha. Isolni ka·sachakbeanichi jedakgipa papkoba Isol kema ka·ani gimin, papo dongkame janggi tangna ong·aigen ine ma·sisretgiparangba dongakonaro. Bebe ra·giparangba. Dakode, jedakeba Isol kema ka·ena jokatapara man·ara man·jok, jedakeba janggi tangaina jokro ada dake. Ua ma·sini tik ong·jajokaro. Ua nokna Sastro indake agana. Indide an·ching maiko agangen, ka·saa batchina an·ching papo dongkamgenma? Da·ode ia sing·aniko Rom odhai 1-o on·jokaro Paul-de. Iko Rom odhai 5 pod 20 nangrime poraina nanggen. Ka·saa batchina an·ching papo dongkamgenma? An·ching Jisu bebe ra·giparangna Isolni ka·sara bang·ara bang·a, Isolni ka·sani bang·e bang·e re·bachina ine papo dongtame janggi tanggenma dakode, ong·aigenma dake Kristian janggi tangko tangora. Sing·enbani bia an·tangna ra·e aganchakpila. Indine an·ching maiko agangen, ka·sabatchina an·ching papo dongtanggenma, ong·jachina ine aganataro. Indakede Kristian janggi tangani ong·janaro. Papo dongtame janggi tanganide. Indiba mai sana, papna sigiparang an·ching, uno maikai tangkugen? An·ching maikai papni nokkol ong·jaha, papni be·enko gimatna ine, an·ching mande gitcham un baksa chisolo datkapako man·a ine an·ching uia. Uandake na·simang an·tangtangko papna sigimin, indiba Kristo Jisu Isolna tanggipa ine chanbo, ine aganataro, Rom odhai 6 pod 6-ko poraibo. Ian uni an·ching da·alo dai mingsako uianaro. Ne? Basakobade an·chingba da·alo jokataniko srangne ma·siani skianiko on·a. Ka·sachia jokatako man·a. Uni gimin ka·sachia jokatani man·a bilongen dam ong·e nika aro jedake janggi tangba ong·aia. Jokara jokae on·a dake. Kristian janggi tangani daini mingsa nangchongmotgipa na·ade papna sigiminsajok. Papna sigimin ong·emin na·ara da·ode Kristo baksa na·ara tanggipa Isolna tangbojok.